Häerzlech wëllkomm zu enger weiderer Trailer Reaction. Jo, se komme lo Schlag op Schlag. Grad ass iergendwéi d'Zäit wou d'Traileren erauskommen an en neien Trailer deen um Channel vun Apple TV erauskomm ass. Dee leschte war jo schonn Killer of the Flower Moon an elo hu mer hei Napoleon an Jo, dat ass jo schonn en interessant Thema fir iwwerhaapt mol esou e moderne Film draus ze maachen. Awer, haha, lo kënnt et, an der Haaptroll hu mer hei den Joaquin Phoenix. Jo, dat ass da mol, dat wëll da mol eppes heeschen, oder? An wee kéint, wee kéint et och besser spillen, ganz éierlech, sou, sou altertümlech Herrscher, entre guillemets, wahnsinneg Herrscher kenne mer jo scho vun em aus Gladiator, an jo, wisou sollt en hei Napoleon net spillen? Awer ey, ech sinn einfach gespaant, ech sinn einfach gespaant a mir ginn einfach mol direkt eran an dann kucke mer, wat eis dat Ganzt esou bidde kann. Trailer starts now. Merci dofir. Wou deen Trend hier kënnt weess ech och net. Ech hu jo drop geklickt, natierlech start den Trailer elo. Merci. En Trailer fir en Trailer? Éierlech. Ok. No doubt you've seen the chaos in the streets. We must make an example or France will fall. What would you do if this assignment of defense was transferred to you? I promise you brilliant successes. Ridley Scott, ok. Ähm, wat mer awer elo schonn direkt esou e bëssen opfält, ass dass den Trailer grad iergendwéi, also d'Maachaart vum Trailer huet mer grad e bëssen ze modern gewierkt. Also dee Score, deen, dee Score, deen ee souwisou iwwerall héiert, ass do elo och esou dra gewielt, hunn ech elo komesch fonnt. Ok. A Ridley Scott fannen ech, jo, Ridley Scott war mol richteg gutt, huet awer ferm ofgebaut. Muss ee fairerweis soen. Dee Mann huet richteg gäil Saache gemaach an jo, en huet jo och, jo Gladiator huet e jo och mam Joaquin Phoenix zesummegeschafft. Also bon, et kéint passen. Mir waarden of. What is this costume you have on? This is my uniform. I led the French victory at Toulon. What is your name? Napoleon. Has the course of my life just changed? Napoleon. Also dat gesäit scho mol ultra gäil aus. O kuerz ofwaarden. Verréckt. Mmh, schéin, schéin. I suggest you take the throne as king. Shall we vote? Dem Joaquin Phoenix ginn och einfach Krounen, dat muss een jo, e fillt sech direkt erëm an déi Roll. Ganz spannend, ganz ganz cool. This vermin has held the world hostage with his egotism and his lack of simple good manners. You think you're great? You are just a tiny little brute that is nothing without me. All of Europe is uniting forces against me. What's the outcome? Oh, dat ass einfach puh. Ech mengen dat ass och einfach dem Ridley Scott senges. Also dat ass äh, boah, ja sou Schlachte maachen, dat ka schonn Hm, vläicht wann dee elo dee richtege Budget huet a wann dat esou eppes ass, wat en onbedéngt wollt maachen, ka sinn, dass dat, dass dat bréngt. Mir fält elo eréischt op, dass ech d'Ënnertitelen un hat. Ass elo egal. Eieieiei. Hm, das könnte cool werden. Ja, ja, ech hu Bock, ech hunn definitiv Bock. An leider sinn ech elo erëm net. sou wäit informéiert fir iech kënnen ze soen ob deen an de Kino kënnt. Dach, dat war e schlaue Move. Experience it in IMAX, ok. Da wäert et, dat war nodeem ech et gesot hunn, hunn ech et gelies. Jo, da wäert et ähnlech sinn elo wéi mam Killer of the Flower Moon, dat heescht dee wäert dann an d'Kino kommen a kuerz Zäit drop wäert en dann op Apple TV lafen, huelen ech einfach mol un. Fannen ech ass ëmmer, also ech perséinlech fannen ass dat eng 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 gutt Mëschung doranner, well et kann ee schlecht soen, datt Streamingdingschter net d'Zukunft sinn, awer trotzdem gehéieren esou grouss Filmer wéi dat do gehéieren ëmmer nach eng Kéier op eng grouss Leinwand an do ginn, do ginn et och nach genuch Leit dobaussen, ënner anerem ech, déi esou eppes och op der grousser Leinwand genéissen. Natierlech, fir dat kënnen ëmmer erëm eng Kéier um Fernseh ze kucken oder mat, jo, also et ass ëmmer flott, dat dann eng Kéier um Streamingdingscht kënnen ze kucken, obwuel ech se awer och ëmmer eigentlech gären hei an der, an der, an der, a menger Filmothéik hei stoen hunn. Awer ech fannen, dat ass ëmmer e gudde Mix, ze soen, okay, kënnt an de Kino, zwou, dräi Wochen drop ass en um Streaming. Kann ech mat liewen. An op dee Film hunn ech definitiv Bock. An erzielt mer gären wat dir elo dovunner haalt wat mer elo hei gesinn hunn, ob der do Bock drop hutt an wéi iech dee System esou Streamingdéngscht a Kino, wéi iech dat esou gefält, géing mech och interesséieren. Jo an an deem Sënn géing ech soen gesi mer eis an der nächster Episode erëm. Allez, ciao.